¿Se imaginan dónde estoy? Me encuentro en Tijuana, Baja California, al norte del país, frontera con Estados Unidos. Aquí la gastronomía es diversa, variada y muy interesante. Esto debido a una fusión de culturas y principalmente a los productos que da este mar y esta tierra, donde tenemos un muro que ni siquiera debería de estar. Tienen que dejarse sorprender. La comida callejera en México es un día a día. En Tijuana la experiencia se hace diferente. El tema aquí de los food courts y de los food trucks se la toma muy en serio. Acompáñenme y vivamos esta experiencia. Un niño, si se dan cuenta, la fiesta de la comida callejera. Vas a encontrar de todo tipo de gastronomía, fusiones de culturas, pero más que todo, pasión en su gente. Pura comida de casa, ¿no? ¿De qué? La milanesa de lengua. Milanesa de lengua. Te digo que a eso se les ocurre cada cosa. Yo seguiré mi recorrido y visitaré otro amigo que inició así. Porque esto revoluciona. Y revoluciona como la comida de la maja. Oye, oso. Oye, ¿y el oso? El oso se cambió de lugar. ¿A dónde? Tenemos un lugar más grande. ¿Vamos a ¿Neta? conocerlo? ¿Sí? Te lo presento. ¿Dónde es o qué? Aquí Yo cerquita. lo conocí así todo el tiempo. Oye, pues qué tiempos aquellos, canalito, cuando te conocí con las cajitas de la jitomatera, la soya de peltre, neta que estoy sorprendido y feliz a la vez, Gracias. No, pues básicamente hemos ido evolucionando, cambiando, ¿no? Hemos ido cambiando, pero seguimos siendo los mismos cuando empezamos. Muéstramelo, dile qué onda. Pásale, pásale. Pues platícame qué pasó en tu mente para dar este paso. Bueno, pues primero realmente somos pues, la esquina de México y de alguna manera tenemos que La representar. esquina de México. Pues aquí empieza la patria, para nosotros, ¿no? Igual y también termina, pero para nosotros aquí empieza. Te digo, yo hace unos años te veía en la calle con tu idea, ¿no? De esta propuesta de cocina de street food llevada a otro nivel de propuesta. Pues como sabes, ¿no? Empezamos en las cajas tomateras, acá con mi hermano, el cricket, y eso fue hace alrededor de 5 años. Empezamos a vender comida en la calle. Fue un tanto difícil la aceptación porque al menos algunos platillos estaban tal vez no muy comunes. ¿Cuáles fueron los platillos, Ok, los primeros 4 platillos cuando empezamos fue un marlin cocinado como si fuera cochinita pibil. Luego tenemos el kraken, que es un taco de pulpo asado al carbón. Está el taco al gringo en vacaciones. Es un taco de chile California, gratinado, adobado. Y aparte el black harder, la neta que es de mis favoritos. ¿Qué es el Black Harder, Es el negro durazo. Bueno, es algo regional para nosotros los fronterizos. Es un ceviche de lenguado, del pescado. Está cocido en una tinta de calamar con salsas asiáticas, obviamente con jugo de limón. Está bien A pleno. ver, yo quiero probar eso. Yo quiero saber de qué se trata esos sabores. Vayamos, oso, por favor, ¿De una vez? muéstrame. ¿De una vez? ¿De una vez? Al mi oso, entonces, ¿qué va a hacer? Pues te voy a preparar esta tostada que te estaba diciendo aquí al lado, que está desde que empezamos hace 4 o 5 años. Es el ceviche. Más que me la platiques, pues, Déjate lado. enséñamela, ¿no? Sí, Va, y va. probarla. Bueno, empieza con la salsa de tomate tatemados, este tomatito cherry del San Ok. Quintín que traen. A ver, ¿esto qué es, El ceviche de lenguado, puedes ver que está en la tinta de calamar, jugo de limón, Oye, pero eso está... salsas asiáticas, Mm. cebollita morada, cilantro. Bueno, ya está Nico, ¿eh? Ya está listo. ¿Qué Nico. sigue? Bueno, obviamente no hay taco ni tostada sin su respectiva salsa, así que... pues, Pero vamos para allá, muchachos. vamos a la mesa a sentarnos y echarle salsa, ¿no? Esto es Tijuana, eso es lo que vamos a encontrar, una cocina de calle llevada a otro nivel, pero no solamente en la presentación, en el sabor, pero principalmente detrás de esta gente que hace posible que Tijuana esté a nivel mundial. Se me olvidaba. Claro. Creo
Ah, su mamá. Por eso decía, se me olvidaba. Me olvidaba. Seguimos en Baja California y seguimos disfrutando de sus sabores. Con el sabor de nuestra tierra vamos a cenar. Cocineros mexicanos ya va a comenzar. En